Шу ши сагана юьхь-дуьхьал а хӀоьттина, аша-м аьллачуьнгара жоп дехий, айса аьллачун жоп далий, къонахий ву со, иншааллахӀ. Нохчийн оппозицин блогер Халитов Хьасана кхайкхам бина, шеца къамел дан волу аьлла, Туркойчохь республикерчу Ӏедална критика еш болу нах каро аьтто ца белира шен бохуш, дӀахьедарш динчу Нохчийчуьрчу зорбан министр Дудаев Ахьмаде. Цунах лаьцна дуьйцу Халитовс шен видеохь. Дукха хан йоцуш, сан цӀераш а юьйцуш, къамел ди цо. ТӀаккха цхьа бакъо юьйцуш, соьца связи ваьлла а варо Ахьмад-Хан, Ӏуьйранна хьажал. Со вац хьуна хӀара хӀума долийнарг, сайн Гуьржий-махкахь, сайн гӀилле Ӏаш вара хьуна со. Кхетий? Сайн гӀилле Ӏаш вара, сайн болх а беш тахана. Шу ду хӀара боцу бала сан гиъ боьллан лелаш берш. Тахана боху ас, а Докузов, кхин йолу а бичеш, а бала суна бинарш наказать бай, и бакъо, и нийсо хьагайтийша, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ТӀаккха сайн харцо, сайн нийса ца хиллехь, сайн дерг аса а дийр ду шуна, тӀе а лоцур ду шуна. Дудаев Ахьмада шен хилла чат гайтира цо, ша волу геолокаци цуьнга дӀа а йохьуьйтуш. Меттиг ас, местоположение дӀайоуьйту хьуна, Ахьмад. Ас дӀайоуьйту хьуна. Кхетий? Хьо меттиг гонах хьажа а мегар ду хьуна. Хьай, кхузахь Ӏаш ву хьуна со. Шайшинга вола а ца бохуш, шайшинга бахкалуш берш бахкалуш, хьан вола хьо меттиге. Со цхьаъ ву шуна. Со тахана шу санна таронаш, аьттонаш болуш вац, шуна тӀаьхьаваьлла, шу лоьхуш лела. Туркойчохь кхечу пачхьалкхашкара нахана тӀелатар дан кечлуш хилла аьлла шеко йолуш, Нохчийчуьра схьаваьлла Оьрсийчуьра ялх стаг лаьцна аьлла хаамаш баьржинчул тӀаьхьа Нохчийн Республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана видеозорбане яьккхира Туркойн-махкара. Цу тӀехь цо дуьйцу, ша масех меттигерчу гӀалахь хилла хиларх, цигахь шена Нохчийчуьра шайтӀанаш гина ца хиларх лаьцна, уьш бовдарна. Цунна уллехь гуш вара Нохчийчуьра зорбан министр Дудаев.